Hello, kumpasudungku appíng ngok channel kané takamém ngok Mimang Ajan channel so. Appíng ngolu siro aipé médírpéna video ko bomal gítungku, dé médírpéna video dé okon émjémílo ngolukké Asin Nitong émnam channel, Pranjal Boroké bík owner, bí owner asile Asin Nitong channel dokké, édémpídak do bík channel dém ekare ek pak tomna tatbegla ngolu aipé médírpénam pínu. Bíkké komeu tamane 90,000 cross tamane subscriber odok kídík kadungai, 90,000 ko besi dungaboi, édémpídak do odok kídíné channel ako yokpak yékumílo tani dok médír ba tani dok tukkuré kapé ibo lagidang bíkké matadé kamai bima bidung, tamane bíkké video inamém sé ajjoko kangkílai kapé tani dé apu sugapna dugdi supa. Appíng Mising réngam, silo kumdana ludung, to ngok Asin Nitong YouTube channel dé hacker papak to, to ngok control kama pídung supak, aru no sin YouTube lo search kal kato Asin Nitong émna to, lento kumang, to ngok password séka change pak to, édém jodi lalat kuna idea séka kinda mílo ba nokké séka kangkiné kinda dumílo, please, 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 ngom contact potéka, nolu kumdana ludung. Ngok Asin Nitong YouTube channel sém appíng Mising réngam jene tene sohai potéka, karon ngok ekdom suroka mitu. Ngolukké দ্বিতীয়টো খবৰ হৈছে ngolukké kérang sokké ko anyiko, atjon ko anyiko, mipak miné ako dukjépila tamane supak mipak min. Bike dungné ko anyi dé miné dém dukgap dak loge loge miné dé kettabla alédé sin porika, alédé pori dak loge loge kelle langkula mitu. আপোনাৰ বয়স কেইবছৰ হ'ল? Keban kopé ompénam pika. ভাত চাত খাবলৈ দিলোঁ মই। Bulukké poriyal aru 50,000 ko dabila, 50,000 ko mani ma bidung, odokké édé bíkké annabbo, ko anyi do annabbo, aipé médír, 50,000 malen kono tamane aipé osubidha do, édémpídak do supak sogíng gokíng ngo kumpadung, ajja aroné kokangém tamane bike ayop dukkin maném tamane bilíkpé lagima, karon kapé émjémílo mane supak ko anyi dé ager dém gerto kinmala, édémpídak do supak ajja aron nerjebo kokki 50,000 ko dabila labak dung, édémpídak do ngo sogíng ké lupadung tamane sékai ké bike ko koyémílo lígampé bilíkpé lagima, supak kolok appíng aipé abodanpé lagida, karon ki émjémílo édé dukjémné tani dé, bíkké kinam okai kírídok loi kini appíng supak bulu tamane dabidar molangkula lalen nam pidung. Odokkila sogíng ké kumpadung, jatapé bike ém bilíkpé lagima, owner kírí dé. Odokké ngok video sém sokkolok lepam nam madu, odokké like, comment, share, subscribe. Sékai bí like maramílo ba video sém kalík sudumílo like, comment, share aru subscribe.